Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zoo siab uas hnub no kuv rov qab muaj lub caij nyoog los mus ntsib nej nyob rau saum huab cua no dua ib zaug. Hnub no kuv yuav tuaj rau saum no yog kuv yuav coj ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus coj tuaj tham qhia pub rau peb tsoom phooj ywg lossis tej kwv tij neej tsa sawv daws kawm ua kev paub los mus npaj rau peb tus kheej lub cuab lub yig, es thaum peb muaj tej kev nyuaj siab ntxhov plawv es peb thiaj li yuav tsis txhawj. Tus tshuaj uas hnub no kuv coj tuaj tham qhia rau peb sawv daws hnub no yog ib tug tshuaj uas mob txeeb zeb zoo kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Tus uas nej tab tom pom ntawm no yog ib tug tshuaj uas mob txeeb zeb. Uas yog mob txeeb zeb ces peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yeej paub zoo. Tus mob txeeb zeb yog thaum nws muaj qhov mob txeeb zeb lawm nws yuav tso zis tsis tshua tau thiab tso zis yuav mob nyuaj heev rau thaum nws mus tawm rooj uas yog mus tso zis ntawd. Yog li ntawd thaum nej muaj ib tug mob zoo li kuv hais ntawm no lawm, thov caw nej los mus muab tus tshuaj uas kuv tab tom tso rau nej sawv daws pom ntawm no los mus sim saib puas yuav zoo. Txuas ntxiv no lawm tod nej kwv tij neej tsa sawv daws nej ua tib zoo mloog es kuv yuav tham txog tshuaj no kom meej thiab tseeb rau peb sawv daws paub lawm yav tom ntej es cov phooj ywg yog nej leej twg nyuam qhuav los tshiab los txog rau ntawm tshooj YouTube no thawj thawj zaug, yog nej pom hais tias kuv cov tshuaj lossis cov lus kuv tham no muaj nuj nqis pab rau nej, thov nej ho pab caum kuv tshooj YouTube es thaum kuv muaj zaj tshiab los nej thiaj li yuav pom. Thiab thov hais ib lo lus rau peb cov uas twb los mus caum kuv lawm. Thov hais ib lo lus zoo rau nej hais tias yog thaum nej los caum kuv lawm thov nej pab sau ntawv rau hauv qab zaj video no es kom kuv paub hais tias nej yog leej twg, es peb yuav ua phooj ua ywg thiab sib pab sib txhawb lawm yav tom ntej mog cov phooj ywg. Yog li ntawd nej ua tib zoo mloog es kuv yuav los mus tham txog tus tshuaj no qhov kev siv mus lawm yav tom ntej es peb thiaj yuav paub siv mog tus phooj ywg. Yog thaum koj muaj ib tug mob txeeb zig lossis tej kwv tij neej tsa ib leeg tus twg muaj tus mob txeeb zig, txeeb zeb li kuv hais no uas muaj zeb nyob rau hauv nws lub zais zis lawm, ces thov caw koj los muab tus tshuaj no siv. Tus tshuaj thiab qhov kev siv no nws siv li no. Thaum koj mus txiav lossis muab tus tshuaj no tsis yog khawb cag thiab tsis yog yuav cov nplooj, tiam sis koj mus txiav yuav ntu yiag yiag li nej tab tom pom ntawm no. Nej yuav tsum muab daim tawv txiav ib vog ntev li ib nyuag dos tej ntawd lossis 20 xees tis. Nej muab daim tawv ntawd lwg tawm, thiab nej muab cov ntoo ntawd coj los mus phua ua tej nplub nplais. Tiam sis nej txhob yuav qhov uas pob caus os, nej yuav tsum yuav ntu ncaj ncaj thiab yiag yiag xwb. Ces thaum nej txiav tau li ntawd, nej yuav tsum txiav li ob vog lossis peb vog tej ntev li 20 xees tis coj los mus phua ua tej nplub nplais li kuv hais ntawd. Thiab thaum nej nqa los mus txog, nej yuav tsum muab tso rau hauv lub lauj kaub, nej muab rhaub rau tus mob ntawd haus. Thaum nej haus lawm, yog nej xav paub hais tias nej qhov pob zeb lossis lub txeeb zeb ntawd puas yuav tawg tawm los, nej yuav tsum nrhiav ib lub tais los mus cug nej cov zis, thiab muab ib daim ntaub mos mos uas ntom ntom heev coj los tso rau sab saud uas chaw lim. Es nej tso zis, thaum nej haus cov tshuaj lawm nej tso zis saum no mus rau daim ntaub es mam xau daim ntaub mus rau hauv lub tais lossis xau pov tseg los xij. Es nej ua li no saib puas pom cov pob zeb tawm los. Kuv ntseeg lawm hais tias tus tshuaj no yuav pab tau rau nej cov uas muaj mob txeeb zeb. Tus tshuaj no kuv yeej siv los lawm. Kuv muaj ib tug me nyuam yeej mob kawg nkaus, es kuv yeej muab tau rau nws yeej zoo los mus lawm. Es tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yog leej twg ho muaj tej kab mob kev nkeeg li uas kuv hais no los thov caw nej ho mus muab coj los mus siv saib puas pab tau rau nej mog tus phooj ywg. Thiab thaum nej haus tus tshuaj no tag mus lawm thiab ntaus tau qhov nej cov pob zeb tawm los mus lawm, thov caw koj ho mus muab ib tug ntxiv los mus haus yaug kom tag cov txo zeb uas nws tawg nyob rau hauv koj lub raum ntawd. Cov ntawd kuv npaj tsis tau los mus tso rau saum no, tiam sis kuv tham xwb kuv ntseeg hais tias peb cov kwv tij neej tsa sawv daws yeej paub lawm. Tus uas yuav muab coj los mus haus yaug cov txo zeb uas tus no mus ntaus tawg nyob rau hauv lub raum lossis lub zais zis hauv ko taw no ces tus ntawd nws yog ib tug ntoo hav dej ib yam li nkawm tus no xwb. Tus ntawd ib txhia peb hu ua cuab thoj qus no yom, cuab thoj qus lossis cuab thoj deg no yom. Cov ntawd ces nws nplooj zoo nkaus li cov no tiam sis nws ho nplooj ib nyuag hlob zog thiab du zog, thiab nws txim ib lub txiv. Lub txiv ntawd nws ib lub txiv muaj ntsis pluav pluav tsem tsawv, thaum koj mus de koj muab lub txiv ntawd loj loj tuaj lawm koj muab lub txiv ntawd xo tawm ces nws, lossis muab ua tawg ces nws muaj ib daim nyias nyias saum lub plawv muaj ntsis khoob no na yom. Ces nej mus txiav cov ntawd los ib yam nkaus li no, yuav tsum txiav ib ntus qhov yiag yiag thiab xwb. Ces nej yuav ntu yiag yiag thiab xwb ces nej coj los mus tso rau hauv lub lauj kaub lossis hauv lub hwj kais tej los tau, es nej rhaub haus ib yam nkaus li tus no. Tus tom qab lossis tus cuab thoj deg no yog tus uas los mus yaug kom nej cov txo zeb tawm tag huv huv los mus es nws thiaj tsis rov qab sau ua ke thiaj tsis ua mob rau yav tom ntej txuas ntxiv. Yog li ntawd hnub no kuv tuaj coj peb los mus kawm paub lossis tham paub tus tshuaj uas mob txeeb zeb los mus xaus tso tseg li no. Es tsoom phooj ywg, yog nej pom hais tias zaj lus kuv tham hnub no lossis tej dej tshuaj kuv tham hnub no muaj txiaj ntsig rau nej, thov nej ho pab ib lub taub teg thiab ho pab sau ntawv rau hauv qab zaj video no. Es yog leej twg ho paub hais tias ob tug tshuaj no hu li cas, lub npe hu li cas thiab no los nej ho sau ntawv rau hauv qab zaj video no kom peb cov tuaj mus saib peb ho nkag siab thiab to taub zoo. Es hnub no kuv coj peb los mus tham tso tseg li no, yog leej twg pom hais tias tej ncauj lus kuv tham no ho muaj txiaj ntsig rau koj tus kheej lossis koj tsev neeg no los thov pab share zaj video no mus rau koj tus txheeb tus ze kom sawv daws ho nrog pom nrog paub, es thaum ho muaj tej kev nyuaj siab li kev mob kev nkeeg, kev mob txeeb zig li ntawd los kom peb sawv daws ho txawj muab los mus siv es txhob ua rau peb tus tib neeg ntawd nws mob ntev ntev. Rau qhov tias mob txeeb zig yog ib yam mob uas nyuaj kawg nkaus thiab mob heev kawg nkaus rau thaum tawm rooj. Yog li ntawd peb ua ib tug tib neeg thaum peb tsis tawm rooj los kuj nyuaj, tab sis peb mus tawm rooj kuj mob no ces kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus. Thov nej pab share kuv zaj video no tawm rau ib tsoom phooj ywg sawv daws ho pom ho paub es sawv daws coj mus siv kom kho tau sawv daws tej kab mob kev nkeeg kom zoo, es kom peb txhua tus ntsib txoj kev kaj siab. Yog nej pom lossis xav paub ntau lwm yam tshuaj ntxiv, thov nej pab caum kuv tshooj YouTube no, kuv tseem yuav tham ntxiv mus rau yav tom ntej. Tiam sis tsis muaj caij muaj nyoog, lub sij hawm los khwv khwv kawg nkaus es tsis muaj caij muaj nyoog los mus tham, es tham ib zaj tsis txuas ib zaj, ib zaj tsis pom ib zaj qab los tsoom phooj ywg nej ho zam txim pub rau kuv tus kheej es kuv coj peb los mus tham tso tseg li no. Yog leej twg ho xav paub lwm yam tshuaj no nej ntsia ntawm plaub lub kaum muaj plaub daim duab tshwm no, nej pab taum tes rau ntawd yuav coj nej mus qhia txog yam tshuaj ntawd txuas ntxiv rau yav tom ntej. Es ua tsaug rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nej caum kuv los txog lub sij hawm no, es peb mam ho sib ntsib dua lwm zaj video. Sawv daws nyob zoo.